Góðan daginn og velkomna að þessu videokynningu okkar. Við erum hópur 5 og viljum byrja á því að þakka kvikmyndir.is fyrir því að leifa okkur að þróa nýtt kerfi er viðkemur kvikmyndir sem sýndar eru kvikmyndahúsum landsins. Ég sjálfur heiti Benjamín Age og með mér hér í dag eru þeir Davíð og Haukur. En við heyrum betur í þeim tveim hér síðar. Ef við keyrum upp snjallforritið sem við höfum verið að þróa síðast liðna daga, tekur smá tíma, bara smá stund, þá sjáum við hér fyrst lista upp öll kvikmyndahús landsins, en þau eru öllu talsins. Þau eru öll röð í stafrófsröð, samkvæmt hinu íslenska stafrófi, eftir nöfnum kvikmyndahúsa. Þannig að Álfabakki er hér efst og svo koll að kolli alveg þangað til við endum á Smárabíó sem er neðst. Einnig sjáum við að fyrir hvert kvikmyndahús er listað upp heimasíðu bíósins. En áður en lengra í haldið þá skulum við breyta hans prófílum fyrir notenda self-forsins. Við förum hér í Edit Profile og byrtist á gluggi þar sem notandi getur slegið inn notandanafn. Skulum við bara kalla hann Dr. Cinema. Og við getum einnig sett inn mynd, hvort sem það er með því að taka mynd sjálfur eða taka mynd úr myndagallerí. Förum við myndagalleríið núna og veljum hér mynd fyrir Dr. Cinema af höndunum hans inn í stofu. Og vist eins og þessar breytingar. Þá sjáum við nú að nafn notanda er skráð hér efst uppi og mynd hefur einnig breyst. Ef við svo ítum á eitthvað kvikmyndahús til að mynda Álfabakki, er notandi færður yfir á aðra síðu, þar sem upplýsingar eru listaðar upp tiltekið kvikmyndahús. Sjáum hér nafnið, símanúmer, vefslóð, ásamt, heimilisfangi. Einnig sjáum við líka ýmsar forvitnilegar og áhugasamar upplýsingar kvikmyndahúsi sjálft. Hér er svo einnig lista upp þar bíómyndir sem eru núna í sýningu í þessu tiltekna kvikmyndahúsi. Fyrir hverja bíómynd sem er í sýningu er tiltekið nafnmyndarinnar, útgáfaár, plaggat af myndinni og svo tegundmyndar. En ég er annars að spá í að skella mig bara í Álfabakkann á myndina The Witches svo við skulum segja þetta nóg af blöðrunni mér og sendum boltan yfir á hann Hauk. Já, takk fyrir þetta, Benjamín. Vítt er á mynd hér, finn notandi á aðra síðu, þar sem allar upplýsingar myndi listað upp. Nafnbíahús, nafnmyndar, útgáfaár, lengdmyndar, söguþráður, tegundmyndar á samt sýningartíma myndar í tilteknu bíóhúsi. Notandi getur einnig skoða sýnishorn úr mynd. Eða bætt mynd við lista notanda yfir myndir sem hann eða hún hefur áhuga á að skoða síðar. Að lokum getur notandi svo keypt sér miða en þegar smeltir á buy ticket er notandi færður yfir á slóð þar sem kaup eiga sér stað. Í valfleipanum, currently playing, er listað upp allar þær myndir sem eru nú í sýningu bíóhúsa hér á landi. Það er hægt að raða eða filtera eftir tegundmyndar en annars eru þær raðar upp í stafrófsröð. Ásamt nafnmyndar, útgáfaár, tegundmyndar og veggspjaldi. Hér er svo einnig hægt að skoða mynd nánar með því að smella viðkomandi mynd, en þá birtast allar þær helstu upplýsingar myndar slíkt og var sýnt hér áður, ásamt því að gefa upp í hvaða bíóhúsum landsins myndin er sýnd og á hvaða tíma. Takk fyrir mig og nú að fælu Davíð Bjarni að taka við. Já, takk fyrir Haukur. Ég ætla að byrja að fara yfir seinni tvo hlutan í forritun okkar sem er annars vegar væntanlega bíómyndir og að lokum ætla að fara yfir persónulega svæði notandann sem hann heldur utan þær myndir sem hann langar að sjá ásamt uppáhaldsmyndunum hans.
En við skulum byrja á að færa okkur yfir í væntanlega myndir. Flipin er í sjálfu sér svipaður og listin yfir núverandi myndir sem að Haukur fór yfir áðan. En hér bætist við að það er hægt að sortera listan á tvo vegu, annars vegar samkvæmt útgáfudegi og hins vegar samkvæmt stafrófsröð. Listin er sjálfkrafa birtur samkvæmt útgáfudegi en síðan er hægt að flakka á milli valmöguleikana eins og þú vilt. Einnig er hægt að flokka kvikmyndirnar eftir tegund líkt og áður. Myndirnar í listanum sína síðan titilmyndarinnar, útgáfudagsetningu hennar, undirtegundir ásamt veggspjaldinu. Það sjálfsögðu síðan hægt að smella á allar kvikmyndir í listanum til að fá upp nákvæmari lýsingar á hverri mynd fyrir sig. En hér líkt og áður þá birtist nafnið, útgáfudagsetningin, veggspjaldið, söguþráðurinn og undirtegundir myndarinnar. Og líkt á hjá honum Hauki þá er hægt að skoða trailera hér líka. Einnig er hægt að bæta myndum inn í þinn svo kallaðan watchlist sem eru þær myndir sem þið langar að sjá, sem við skulum gera. Loks skulum við færa okkur yfir í persónulega svæðið okkar. Svæðið heldur utanum sem sagt tvo lista, annars vegar uppáhalds myndirnar og hins vegar þær myndir sem okkur langar til að sjá. Hérna sjáum við myndina sem hann Haukur bætti inn áðan og myndina sem ég var að setja núna. Hugmyndin á bak við listana er sú að ef notendur horfa myndir úr listanum sínum, þá geta þeir annaðhvort eitt myndinum úr listanum, eins og svona. Eða, ef þeim fannst myndin góð, þá geta þeir fært myndina yfir í uppáhalds listan sinn. Þá sjáum við hér að þá tæmis listin og myndin kemur hérna í uppáhalds listaðinn. Eins og við sjáum núna, þá bætist hérna við liður í myndirnar í uppáhaldslistanum sem heitir Your Rating eða Þín einkunn og hérna erum við með mynd sem við höfum gefið nú þegar 8 í einkunn en okkur fannst þessi nýja mynd alveg frábær þannig að við getum bara gefið henni 9 og þá birtist það hér. Einnig er hægt að henda myndum út úr listanum ef þið langar ekki að hafa þær inni lengur. Okkur fannst sem sagt viðbótin með þetta persónulega svæði gera forritið aðeins skemmtilegra og persónulegra fyrir notendurnar og við vonum að ykkur lítist á þessar breytingar. Að lokum viljum við þakka ykkur hjá kvikmyndir.is fyrir að leyfa okkur að vinna þetta frábæra verkefni fyrir ykkur og fyrir hönd hóps nr. 5 þá segi ég bara takk kærlega fyrir okkur.